May panggap ta dito'y propose offshore windmill ket talagang adu iti mangupos ta pati pay iti digitoy Marines nga dagtoy itatta ket adda pay position letter da nga in-submit da kada kami ket kitkitain mi nga rod. So by July 17 adda kano ditoy public consultation iti buhawin ket ag-invite kami ket di po kadigitoy maseknan nga ag-attendar dadto tapno mga ganmi met no na digitoy talagang issues concern da tapnon malawlawagan tapno napimbintas madlain iti panakiplastar. Actually, ang mimat nga upusen nga adda digiti renewable energy iti lugar mi. Ngem mabalin han kadi nga iti baybayen nga isumet iti maysa nga pagsapulan dagiti apo nga kalugaran tayo. Kang runaan na digiti fisherman amok maapektaran tayo amin apo hanlangan ko na fisherman iti buo nga komunidad apo not only Burgos ket dakkel apo ti posibilidad na nga adda digiti maperdi lalo iti corals adda digiti mapawilan ton nga area iti pagkalapan sigon met lain kad digiti pay bagbaga nga kakadwa iti windmill nga addan to certain area nga no fishing zone ket hankad man ta kasi iso nga basit lang apo iti area tayo tapos open water tayo ket hantay met makadayo nga kasla iti Mindanao ken Bisaya nga nalawa iti pagkakalapan da tayo kami ka limited met ket han kadin nga iti ili tayo apo. Tikunakon kung pawilan nga da renewable energy toy ngem hanga kastoy nga wagas sa amo tayong napateg-unay kada tayo nga sagot niya po Diyos dito'y kabaybayan tayo apo. Okay. So anamin iti makikita tayo nga posible nga agbalin nga epekto na apo mayor detoy no dati pay lang kasi adda digiti bagbagada makaitud iti pagtrabahuan angem sang after nga kwan samot maipatakder digitoy posible nga adda iti epekto na kadigiti mangalap tayo pagket kang runaan na pagbiaganda ket iti panagkalap apo mayor. Ket buenos tomate kunada nga adda pag sapulan iti limited basta nga bulan no tawon laeng siguro no alalaen tayo ket mabalin in 2 years time malpas deta after that awanen iti tikuna tayo nga hiring possible nga agikkat tanton digitoy lalo iti labor works ken no yan ti baybay tikuna tayo di tayo met amo masapol digiti skilled met apo nga tattao ti mapanyen ti tao narigat met nga alaem latan deti awan iti knowledge na about kadigiti mapan iti tao nga agtrabaho ken ti maysa nga dakkel nga makikita mi nga impact na deti pan nakaperdi digiti corals tayo. Number 1 ket amoy tayo ti ili tayo nga kaadwan diti shoreline tayo apo ket deti corals. So ditoy iti pangpanganan pag-araban dagitoy nabiyag inhabitant kadetoy nga lugar ket no maikkat let's say hamat totally ngem ano addaman dagitoy maikkat maperdi ket possible nga umadayomat kaslamet ti tao no ang panganan na ket example tayo met ti greener pasture ako na tayo so kasi met apo dagitoy lames ken ti maysa possible nga addan to dang dagitoy contamination anday narigat tayo nga ibaga nga saan nga awan ngamin aket ti gamitan da iti construction at dalat tamat digiti oil hangkadi damat latta digiti toxic materials Yes. ket no digiti itot mang perdi apo digiti seaweeds tayo dumapay nga nabiyag ti taaw takkel ako nakon iti epekto na iti panagbiag tayo ket tay ko nakon hala nga man nalon daray amin apo nga adda iti komunidad apektado tay amin ket han nga umanay nga detoy ko nga rason nga detoy ket pagbiagan to iti komunidad to detoy windmill pinagpaysuan na po adda windmill mi dito yan ngem limited laeng iti empleyado da
Adumanen itinaudi nga naikat nga empleyado kaya baka iti sumasarano nga tawon at danto lang sa nga pulo nga tao diyan ket ti ko na kon napaspasamak kada kami. Isu nga mo ko Mm. na nat-impact na. Alagad no Yes. man digiti dadakkel nga investor sa ket isulat kumit kita ngem kada tayo apo nga na papanglaw laeng iti lugar mi pangalan minto nga rod apo iti pang sustain mi digiti tattao tayo apo. No awan to Mm. iti bukod da nga pangalaan iti pagbiag da po. Hmm. Apo Mayor, adda ka din iti, umayda mismo, panag-courtesy kada kayo dating nga kumpanya and even kadagitay sakupon da nga, barangay, Apo Mayor? Well, daydi mayendan ken nag-request da pa apo ala ket pinalubusan mi nga agtest da iti daytoy nananganan angin no kasano iti kapigsa iti angin iti area mi ala ket awan met kadat makaiparit di jay no mang test. So nangiput up da po iti gitay machine da lang nga mang test, mang detect no kasano iti pigsa ti angin no ma-sustain na met laeng kas pagarigan mangipatakder danto iti windmill iti kabaybayan ket isu nga nagpakadada iti barangay Bubun isu iti nagiput-apan da kadigitoy pagtest da ken kastamit iti say barangay Sawit and barangay Pagali nga isu iti batog iti propose windmill apo ket madanaganak ta ditoy ipakpakita da ket more or less nga 70 nga turbina iti maiput up iti ili nga Burgos isut may isa nga kadakkelan. Ket no dayta nga area ket no addanto digiti fishing zone ay no fishing zone ket pagkalapan mi pay nga rod apo nga taga Burgos. Okay sir. So 70, talagang, 70, well more or less 70. 70. Hmm. Adult na talaga Apo Mayor. So, Hmm. kasano ka adayo from dati, shoreline no ka, Apo Mayor no nadakamat Dijay ti naman? handa pay nga naibagan no siguro maambaminto lat ta ida kadakwada inton Mm. no public consultation no kasano Mm. iti kadayona. Ket no Hmm. kas pagarikan medyo malabsan danto deti kwa mapandati Mm. digiti international waters ket posible nga maiparit met aya. Mm. Yes, sir. Ket sigon apo iti position letter iti Marines nga ti bagbagada nga Mm. handa nga kayat number one digiti interference ti communication. Mm. Amo tayo po nga dito iti kampo iti Marines Mm. iti Burgos ket dijay ti maysa nga handa nga kayat. Ken Mm. kastam met digiti maneuvering of ship baka addanto digiti ngamin adut plano apo iti armed forces iti ili nga Burgos possible nga addanto pay digiti pagdakan apo digiti boat ken dumapay ket no addanto digitoy nga Mm. mangipawil ket talaga nga maapektaran apo iti armed forces tayo apo. Mm. Okay, sir. Okay, sir, dirating nga gundaway kadwata ti Anchor man tayo iti programa Bombo Hanay Big Time ni Bombo Roger Lopez. Bombo Roger ni Mayor Crescente Garcia. Okay, maraming salamat Bombo Janice and good morning. Apo Mayor Crescente Garcia, Maniwatita Burgos, Good Ilocos morning, Norte. Roger. Sir, naku ng tatay nga dati konsultasyon nga manamnama kay ti masugsungad nga aldaw. So, anan digiting kari dati ang kumpanya, dati paning patagdala ti offshore wind projects, iti kabaybayan, Apo Mayor, no addaman digiti pakpakonan. Natin ko namon nga addaman iti letter nga naawat yun, sir. Di surat da lang ket consultation awan met peket di iti incommit da no maamuamin don ana digiti commitment wano digiti possible benepisyo iti ili nga Burgos benepisyo digiti kakalugaran tayo especially kadito maapektaran ta kita ibinto pagsasaritaan ngem nga kahit nga isu iti pangalukoy Mhm. kati number one nga proteharan tayo apo ket detoy kabaybayan tayo apo Mhm. nga imparsuwa ni Apo Dios. Dijay ti number one. Hanga dijay dito iti benepisyo hindi en ket dagiti anak tayo nga sumasaruno ket awanton apo iti pagkalapanda awanton iti pagbiaganda ang nangruna po iti ilit nga Burgos ket tilang may isang means of livelihood apo ket diti fishing ket Mhm. no kasi ito ti sumasaruno ti kunatayon na nalakat ag kari
Ngem Mhm. promises are made to be broken na kunada po taro agar diyan. Well, nga ron na po, Mayor, talagang ate ko naman tatay na dayti padasyon, nagsipot tahan nga lingad, Mm. dayti windmill, manipot ti ili ti Borgo, sa gingat ili ti Pagudpod, nga isut may sa kandidatang nga tourist attraction. Ngam, no, ko natin, do tourist attraction iti pagila probinsya, kat hambat nga makanay nga rod, nga pagbiyagan, dayti kailyan tayo, or especially iti kalugaran, iti mapektado, kada iti nga ayan mismo na palagdaran ti windmill. Dati ko namo na po Mayor, nga damat na di kita trabaho, ngem han nga isu amin. Kumbaga, dapat di kita na ikatan, damat di kita sa baling, agkapot sa baling nga ili, or nasyon nga trabaho, kada ito nga banag. Sir, dati offshore wind na project, dati kita benepisyo, at damat dati kang runaan o iti epekto na, iti umili. So, nagsiag kamali, dansan digiti munan nga panakatrataran ti provincial government, particular, iti Office of the Governor. Apo Garcia, mabalin na ka maamuan, may ikan ti impormasyon, kada ito nga banag, no, digiting karkarin, kaya iti nasa nga kumpanya, Apo Mayor. Actually, no, maipanggap ka digiti salitaan da iti probinsya kat awampay iti idea tayo. No man imayda, andamot imbagbagan no ana digiti nagpagsasalitaan da iti probinsya. Dati lang imayda iti pakadadalang mangipot upday iti digiti pagtesanda iti angin. Digiti matlaeng nga po iti dati iti propose kun ada mata propose nga pan nakaipatakder iti offshore windmill. Diya lang tinaibaga nga masikon ka digiti barbarangay nga nang iba-iba na nagpasyaran da nga diya kano iti ti commitment da adun to ti pagsapulan. So ti kunak ngim handa kano met nga naalukoy digiti kay kwata ti kunatayon addan digiti windmill tay nga agdama ngundi bagbagam nga adun to ti benepisyaran kahanda pa ket mamatin. Tay ti agdama ket hammet akasyayan apo. Okay, Lalo, so, ket no iti way tao, back, iti pangikabilam, nga rod ti ikabil mo nga tao medjay. okay. So, way back kada iti ni patagdaran nga windmill, iti ka bantaya at kada igit ti baybay. Iti sa kopen yung ilit ti Burgos. So, anat epekto na tata. Kada iti kalugaran nyo, dita ilit ti Burgos. Apo, Mayor. Alakit no ti salang medyo madlawan da nga side effect na digiti ada iti karuban na diti kano natagari. Iti amo yung maten ano agangin agad. Dedan to pa electric pa nabasit ket natagarin to pa anan tulad dito dakkel nga windmill ket ano Jack Mariro around 50 apo nga turbina detoy. Aglalo no medyo no pigsa ti angin ket napigpigsamot di ringgor na. Ken adamet digiti daduma nga fisherman nga amot ket actually nga maparitan nga mapan iti baybay nga kaduan na nga minapo ti pagnaam nga mapan iti baybay ket detoy area iti windmill. Ket te kunatayon agpakada na pala iti gwardiya medyo adu pala nga busisi do iti besa nga concern damot no daduma. So how much more tunton ang dati offshore ket te kunatayon nga maparitan danto di daduma nga eryada nga pagkalapan ket di yaton pesa nga problema tayo. Okay, okay. Kadigiti sir, Apo Mayor, adna digiti makita yung tatan nga nakunam nga dapat digiti kumpanya nga magtetest dan kadigiti tatan nga iti kabaybayanan. So tuloy iti panagtest dan apo panangadaldan kaditi posible nga may patakder nga offshore wind project, Apo Mayor. Deti met pa lang itetest na ket no kasano iti kapigsa iti angin. Awamat pa iti digiti structure wenno na ipagpatakder da nga pag let's say nga ono alda kuma soil test awamat pa iti nakita tayo apo. Okay. How about kaligiti pada yung official gobyerno like iti Banggi, Pagudpod, at dakadmat kasla ti communication yun apo Mayor tapnon sangsang kamay sa nga panang kontra kaditi proyekto, Apo Mayor? Iti agsasalita kami kadigiti pada nga mayor iti duwa nga ili ket kasi ti rasondang handamot nga kayat. So iti
may na minsan nga aldaw nakita pa ket tipos iti fisherman iti banggi yan ti kabaybayan dang adda deti streamer nga napandain wagayway jay taaw Mhm. nga yung ti bilog ket talagang talagamat nga kadigitoy karuba tayo mailig ket talagang upusan damat deti kadda iti offshore windmill ako. Wala ta digiti mo namot nga interview mi kadigiti mangalap sir ket no once kan mapatagder dato mapalubusan mituloy nga proyekto ket baka awanton digiti ikan it asidegan ti ili ti Burgosen no diket mapandan to iti sabaling ilin or mapandit ti tao ng katenganan apo mayor o matikad say nga feedback iti mamanghalap yo. Aman apo isa ti bagbagada kinagpesuan na ti ili nga Burgos te kun natayon isot may isa nga kaadwan iti ikan deti na duma-duma nga klase ti ikan deti tropical fish Mhm. ket ngamin ko na kon nga ado iti corals ditoy no ibagak nga may isa lang nga barangay iti deti darat iti igit ti baybay na kauan ngem kadwan na ket corals iso nga ado iti klase nga ikan nga maalala iti deti nga area tayo. Mm. Ket di ka matirasondang awanton apo mayor kunada tati kunatan no at the vibration nan tuman yung uneg uri bagam nga floating kunada ibagadan to kano naka-float digitoy windmill napalpalalo di pa nag-vibrate na kadi no floating hang kadi. Way nga So di ko tayo ako. So kadigiti pala agat dayon tempa yung banbantay yung Burgos kadigiti baybe agat no data ka abe agat magagmula dati panag-vibrate na nga mga na dati unilata. So sir kasi may isa kadigiti tang digiti proyekto digiti proyekto nga ikarkarid na kadigiti umili ti gobyerno kay ti local government unit adu iti mitad nga trabaho at mas dakdakkel ti kita ti lokal nga gobyerno adadapay nga mapapinta sige ti kalsada na may sa dito yan mas tingunadan nga mas mapatibker na dupay di supply ti kuryente. So amin dagitoy awan ti pamati yon apo mayor gapo ka diti padasan yung kangagdamang windmill iti diti probinsya particularly iti Ilia Burgos. Te kunakon han ko bat nga hami nga upusen nga adda digitoy nga dati ko nato yun nga national significant digitoy nga proyekto. Kailangan tayo iti entero nga nasyon nga diya lang nung mabalin awang ka diti maisakripisyo. Awan maisakripisyo nga digiti pagbiyagan ken pagbiyagan pagsapulan digiti tattao ken awan maisakripisyo nga kadagiti sumarsaron apo ket maawanan danton. Diya kad lang iti pagpakaasimi. Tati ko na tayo nga adumat digiti dagapay laeng nga mabalin nga area iti digiti renewable energy. No tibaybay nga minan apo ket nisot naperdi tayo ket hantayon nga mapasubli digiti addan nga naperdi iti area tayo. Imbag no yen ti kabanbantayan tano kas pangarigan kayo man tinapukan ka mabalin tayo matpelat agmulat kayo. Ngem no deti corals ket hantay mabalin nga agmulat ti corals makamulat tayo man ngem million years apo nga dumakkel ito. Iso nga medyo narigat apo. Ala, okay. Maraming salamat na po, Mayor. Sapa ita deti kalikagom yung agad agserbi mo lang kadigiti umilit tapnon ti kasaget once and for all awan ti panagbibinasog pipinabasol or pinagbabawian no may patak no mapalubusan daytoy nga proyekto. Maraming salamat Apo Mayor Garcia. Back to you, Bombo Janice. Buwan po. Sir? Diya ka lang karkararag ko mabalin aket sangsang kamay sapo dagiti taga norte nga mga tulong iti talong nga ili nga mabalin aket hang maituloy dito yung proyekto.